38th Foundation Day celebration. Manna Honorable EM Shri Suhel Debbarma ji, bini samo tongnai chini District President, aro khe chini Senior Leader Achu Ananto, tre jotoni mung mai paya, I'm very sorry for that. Joto stage o tongnai chini leader, aro khe bo hall o jaga juda juda ni thum phainai, chini hanok phayung, takhuk bukhuk, nrao jotono Barak Valley ni Tripura sani mungo khulumo. Aroni tai pho borom sanai rok, bwrwi bwsa rok. Thank you for girls, you have shown a beautiful dance. Khakchangha. Aro khe tini o Tripura TTAADC maimung phano chini hokra rok sapaiha, ang bang saya. Aro bai chwng 23rd August 1983, aboroni swkango chini leader rok, chini hokra rok, chini mma mpha rok, brekhe tangkukye, brekhe fight kheye, chini bo pandao TTAADC creation khe chwng nukya, are bo khaphang bai chongwi lamaio. Aro bo ye takhurok, bukhurok, chini bwskango tongkho, bolongo thangye, thamphai bai waiye, ruwai bai chaye, watoi wapho thuthai kwrwi, chanai mai kwrwi, laiphang chaye, phainai rok chini jati, nini aini ai, chini joto nok pandao haba karini, chini jati no hamrini hin tangnaiha, chini bwskango tongkho, bini samo kokma samo ang bari khe, bakhana ang bari khe, proud khe ma tongo, aro bai ye, chini TTAADC ni joto su leader tangnai rok, thwi thangnai rok, martyrs rok, kosto mainai rok, aborok no ang tre waha kongye khulumphio. Aroni chini jati Tripurasa, phone o, YouTube o, Facebook o, chwng jotono nukye tongo, aro chwng connectivity twi, khe abo keha chwng malai. Aswk khe Inner Line Forest Reserve, Forest Reserve se khapai kha. Aro Forest Reserve khe no phu tongnai, phu khejaknai opportunity se nini kwrwi kha, nok tangna nini chance kwrwi kha, harung khejakma nini chance kwrwi kha. Aborok khe chwngno bwkhe phiya mayung twi sabiye, police twi sabiye, nok soye, harung mayung, mayung no chariya ha. Chwng aborok parani mathai phaikhe, spono twi biya, kungthai club no twi biye, chini jaga o somo. Abo jama policy apply o. 10 year ni swkang simi bo bai Tripura ni khe breng phi asi sono ma bai msa malaiya, mpha bai msa, msala malaiya. Bagit kam khe ba. Mchoi bai mchu malaiya. Social worker. Mai kroi social worker. Chwngno chwring khe kosto kosto khe mjang thangni siya khe chwngno aswk policy khe chwng blongo khai si pai ma tongo. Blongni tha chao chai chwng drao ma tongo. Bo kok buise. Aro mitra khoro chini sakao jat jat policy apply wngkha chwng. Tini kwrwngwi kok hakmaya tongmani birat chintani bisoi se, uanama aswk se. Tini kwrwngwi pho se chwng, nwng Debbarma, nwng Reang, nwng Koloi hinlai tongkhe, chini bwskango chwng brekhe hinai, brekhe kok mahanai. Bini jati le, oi nwng Das, nwng Nath, nwng Barbuya, nwng Majumdar. Hinlai hinlai ya, jurgo bo khelai ya. Pak mile se chwngno policy apply khe-o. Aroni unity is strength hiya chini sai rok sadoi. Chwng pho bo mphang thanghani wngdai juda juda. Pa chwng kwrwngha o rwngha wngkha ba mphang ba kongha se chamle khe. Chwng pho kongha mayo jatini thongla kwrak mayo chwng pho. Aro ye chwng chini je kau thangha Tripura sa suk le somoi sok phaiha chini khe kau thangha ma somoi sok phaiha yapri thangha selek ma somoi sokphaiha. 5 minute, 2 minute, 2 minute khe nao. Harmaya takhurok, chini bo pandao chwng bosa jaga juda juda o chwng thum thangmano chwngno kok thangha, yapri thangha, burdi thangha khe chonglai rinaima tini kwrwngwi o leader kwrwkho. Tabuk se chini biskango hamnaima khe ang nukye tongo, YouTube rao ang nugo, Facebook rao ang nugo, aro mon karon se ang Maharaja bai malaini khe direct re phaio, hwnkhe tini nang program rao ang khlaiha. Aroni takhurok chini raja somoyo le the great Manikya dynasty hi tongnai rokni jati ya de, aboni thwi ya de chwng joto. Sable tini thwi de thwi ya de, aboni thwi se sai no chwngno paiya. 800 years mosomo India o rule khenai rok bo chwngno paiya. Akbar Birbal song bo chwngno paiya. Sai rok bo chwngno paiya khe chwngba Borma ni bwsa ya de brekhe tini o chwng. Chini bwsa bwsio thoi hio ya mani toi hio wngkhe khe ma khe ni chwng. Kok bo hang lai ya mani. Keha bai keha ro tong ro malai siya khe wngphi thangnai. Aro e takhurok aini khaphango le chongma tongo. Chini raja rok thwipai thangnai rok, rani songpho, aini bwsa rok ba, atma wngpai hala. Kok thang se kwrwi khale, kok ba se kwrwi khale, ye sorgo naikhlai pho, sorgo tong naikhlai pho, twi kwrai tong na hiya ang ma chongo. Aro bo ye chwngno Isor bai riyakno manik, rangjak, ruphai, joto sukle tao chini present Maharaja Bubagra Pradyot Bikram Debbarma keha chok se chini khele tongsio. Ang nukmole bini khoile chwngno bosaha problem. Sakanchi saka, sakanchi saka wngthamo chini jati. Myanmar sok thamo chini jati, Bangladesh sok thamo chini jati, Arunachal sok thamo, Assam o sok thamo, Mizoram no sok thamo, chwng thumye lamai niya. Maharaja thang tong sniyo, chwng kok bahang ye, bini yapri dui khe chwng se ya khe, kok bahang ne ya ya tongo. Chini birat tongo, la thangni hinti thangmaio, hini hinti himmaio. Aro bai ye bini kangkhong bai kangkhong chwng mile hinye jatino chwng joto twi khukna hiye ang kabang chuo. Aroni chini Maharaja ayu latho, sori hamtho, phai katho tre chini Tripura Motha tre krak wngtho, jatino twi khuk maitho, jatino thum maitho, chini jati hamtho chatho, khachaha.